To, pini tongsekot pen nelitum pini there 28 Langpher constituency APHLC mate All Party Hills Leader Conference ahin pen tongsekot pen pherangke atum aphan kachophapon. Lapen thu pini la kadokave pherangke atum sitame nelitum kachopha pen alanglitum sitame chipiduk chipalak pen nelitum aphan pini labangso abirta nangkedengdun apot aphrangsi media korte atum aphan sitame neli choro parpiklo. Pini nelitum alanglitum aphan kachophapon ethe theni rat atum aphan kepachiniji pu alam eson sonni do. Klardak pen Karbi Anglong arat atum kechinine kenangsot. Lake alam ke lahelo, jasemet ke nelitum Karbi Anglong arat aphan pachini ke lahelo, non malom nelitum Langpher constituency along kacharvo sai, kachihuri sai, longle phelang alam pen Amrit Sarovar pu a-scheme halabangso amen pen Rukasen College along alongle kithiji aphan abidi kiri, labangso aphuthaksi pini rat aphan pachinidakji aphan nelitum ladak pherangke atum aphan chophaponlo. Lasi ahokpet alam abang ke lahelo, Amrit Sarovar labangso scheme abang ladak Langpher constituency along akehai Madhuram Lekthe Rukasen College along labangso pukhuri alangbi kihuji aphan alangli bor-ilo, lapen ke haladak ke-ongdung arat atum haladak kachedondunde si ke-ong, lasi charvo sailo. Lam kachepangjar pen chenglok, meme henono kachipu, meme henono lasonsi lam kachebok dopiklo. Mobile along langlo pulo tangte comment keme atum ta dolo, comment keheno atum ta dolo, pusi lam charvo-i sailo. Si isi abang ke lahelo, akehai Madhuram Lekthe aphan tame nelitum kachiningri ke lahelo. Ahokpet alam abang ke nelitum alangliphan ke-blame mate alangliphan kiputot ka-insult pu alam kali. Alangli rat aphansi keklempi pulo tangte rat chedonsar adim konat ma, haladak le alangtum klemdam pu asonte rat atum aning ingsamji. Non abang ke lapu kalidetsi alangli kethek tong thekthedetlo ne, mate kethek pen tong keklem bor-iji pu tong alangli kebor-ilo ne, alam ke lahelo. Rural lapen urban pu haladak alanglitum aphan kepaklangdak dolo. Halabangso scheme ke lake rural ajo aphan. Konat ma rong ajo. Chainong, bi, jantu janwar atum lang kijunji ahubida kepalongji papalu thulilo, chekroidun thulilo. Lapen thu ako akehai Madhuram Lekthe abang ako dak piluam thulilo. Hala first longle kithidam arni ahut abang ke rat thurpak amat haladak meeting do atum ta, kopilo, tam kelong majin thuaklo. Slogan kehang rat atum ekdom kepatherakdun kamethe, labangso longle kithidam atum aphan. Accha. Halabangso ahut abang ke akehai Madhuram Lekthe abang ke dundedetlo. Hadak MLA atum kedamlo, bonta me alangli abang dundedetlo. Kedun nangji akenangsot ke komatlo? Local EM abangsi dak kedun nangji. Initiative alanglisi che-en nangji. Keme alam non, keheno alam non, kechingvaidun pen rat atum pen alangli lamthe kechechordak nangji ke alangli helo. Lasi nelitum pulo alangli thekthelang. Lasi alangli hosot abang ke dundedetlo. Dundedetlo, anke aphi arnisi aphi nini aphisi alangli damthulo. Damthudet alangli chepakeng nam ke kopilo? Nangtum pekpedetlo mesenlo taho. Nangtum pekpedetlo mesenlo, rat atum thurpaklo mesenlo, pekpedet nangji taho. Ante alanglitum labang ke EM atum pen chingvai-et, lapen ke alanglitum chi-discuss pamele alangtum dak meeting kebi kali ma lake. Alangtum chingvai-et si kebi mati la. Autonomous Council atum chingvai-et. Madhuram Lekthe ta chinine pen alangli hadak meeting do ta chini alam kali, chini. Puthot aphi sitame alangli kechinine asonsi alangli klemlo. Lapen thu alanglitum aphan toi bepraklo, nangtum damnon jongsi atomon kaprek jongsi japlo pulo tangte halabangso atomon neli study pon, monit akaprek atomo dak thalam thupo pusi alangli Madhuram Lekthe abang damthusi patta ake-oi nangronpo pu atomo anatok pen klemdamsi non alangli computer pen berpleplep apatta lone pilone rat atum aphan non pipo. Lasi rat atum ta chini nangji. Autonomous Council pen nangkeron apatta ke non alom ahok apatta ta do, chobei apatta ta do. Non a four lane along kahuri isai ta, hala a four lane atangka kelongledet atum ta patta dolo. Lapen ake-oi chopidet atum ta patta dolo. Patta double double ta do. Lasi Karbi Anglong arat atum chini nangji, alanglitum patta otlong, patta otlong dong amat, lake ne longlelo pule itum ingtang iheng ta sulile. Labangso patta ke lake kagos. Kagos athak itum hem kimno. Kagos kekangle ke itum ipong rangre. Alongle chelongledet na. Patta abang odongpo. Ha bakot aklong ithap joipo. Sitame patta thak itum hai baino. Patta thak itum sai chuti kino. Longle alongsi sai chuti ki. Pulo tangte alongle ke bang endeji. Lasi latum lasonsi pupo je patta tomar mati amar pusi pupo. Mo council sar puji ke. Patta tomar mati amar pusi la RSS atum abang puji ke. Anke patta ke ililo. Ta longle ke banglo. Lasi rat atum chini pemenon. Itum patta ke nanglitumlo. Ta longle ke bang CEM atum endetpo. Council sar endetpo. Bang solar project aphan pegi pekpo, bang kaprek project atum pegi pekpo, bang nihali bang use. Itum ke-use abang ke compensation kachor-idun pen kachohangdunji apot ke mo par-e pratpo lahelo. Bang pina apotsi alangli nangmatha pensi thanji anta arjuthekthedet a-Karbi, thanji anta arjuthekthedet a-committee atum apotsi alangli methang damjuji pusi alangli methangsi kachipu arokom. Lake kopine kopina committee atumli, committee atumsi alangliphan kepadamji lapu kali, ka-transferji lapen alangliphan ka-dischargeji lapu ke kali arokom. Lahelo. Lasi alangli abang ke methangsi ning chiringno ajoinesi labang ke, labangso abang ke alang decision enlo damjuji pu. Pen ahoklo, kanahok doji. Ehak atum pulo, nahok he pusi puji bune, sitame lake nahok vekji lake, nahok vekpo. Alangli song thak arjap si bang aveji. Non ani ke nangklangkledet lang kante. Lahelo netum pudunji abang ke. Anpar ke la non kedobom BJP lone RSS atum abang lone bahon yedor sulong latum abang ke meeting ne training ne dobom. Tame ladak thekdam longlo Karbi atum inut nata arlo lutdun longle pusi arjudun long. Lasi lasonlo pulo tangte RSS atum abang ke Karbi atum aphan ke kelang ponji ba pachingthur ponji pu along jongsi training alongsi lutdun longle set pulote RSS atum kopine kamatha ba koson kopi nangtum pudunji? Lake ajat le dethan sita netum kipuji ason dopik, akehai Madhuram Lekthe aphan sita netum pu ingtungtedetlo. Pulo tangte akeheno cheplangdetpo. Ako pupedet pusitame keheno cheplangdet. Pupedet le pu alang klem thapare, lapen pudet le pu netum aphan ning nang-oilak tahai muni. Sitame alam ke nanglitum nang-arjudetlo apot pini netum nangthandetpo netum kechini alam an ke. Akehai Sum Ronghang kedo isi, lapen thu ha ASDC ahut isi, lapen thu langdam lonang, Ramsing Timung akehai kedo isi. RSS ke oso ta dobom ke. Even RSS ke alangli Timung Sangho, Ramsing Timung akehai sitame alangli dak tame alangli ta kacherap chetudun aphrang kedo, non abangsi ne chinine. Sitame alangli RSS puthu aphi sitame itum hem arlo ikut along amat ke lahai klemlo pulo tangte mo aphi itum aphan akesung dokokji pu alanglitum ke chini peme. Tangte la alangli Madhuram Lekthe abang pi apotsi chinidetsi keche atum aphan alangli hem kut kangthum along le lapuson nangpaklem longlo RSS pu atum aphan. Ti RSS pu atum abang ke kipupik alam kalilo, neli ke-blame pu alam kali. Karbi aso mate Karbi akhei mate inglong akhei aphan ke pichingthur nang, peme nang pu aphan ke RSS atum ke klemkle lake, ekdom ahok ahak lo lake. Khaiso atum aphan berthipsi, khaiso atum adim alangtum cheraidetji pu a-mission alangtum ke lake, RSS a-mission ke lahelo. Lasi labangthu abang ke jale pudam sitame lake RSS atum le kebi bor-i lapu kali, Madhuram Lekthe si ladak kevansi ladak kepadolong. Athe labang ke netum chini, chukdamtang netum longri kachinghon, khei kachinghon, jati kachinghon, methang akhei virvedet nangji, methang alongle virvedet nangji pu amen pen netum labangso adim meeting dolo. Netum nangpado longle. Netum chelong chelong keviji adim adak isi a-field do. VGR alongle do di. VGR alongle do. Haladak kechengsi ke 600 bighas. Haladak son athaksi bang keche atum nang-enchet nang-enchet amatsi non abang ke 200 bighas bak kedolang. Haladak athak along Shiva Mandir aphan sitame isi 10 bighas ne ko-an ke dak pek-etlo. Sitame ako nang la akenangsot pulo tangte, komane komane jongsi akenangsot a-scheme dak rat aphan ali do pulo tangte, vannon, hadak arat ke chonghong prong lake. Lasi alangli kachini tong kachininedet ma, mate kethek tong thekdamdedet ma. Hoitu ba alangli chininedet tahai, neli matha ateng ke. Chininedet tahai, alangli EM punon, nonsi kelonglang, lapen langdamlo pulote menmen peklok ajat. Alangli lahai atok ano alam chinine, alangli social along alam alangli chinine, lahai pusi alang kremthap kremphru si non monit atum kangton thephruplo. Lasi alangliphan itum pu angtung ke lahelo. Ake Madhuram Lekthe, ketherak ye kam thangta ave, chinine pute narjudet tame. Netum thek ason atum thanji. Athe sarpa lamthe alam do. Kedoi-et aling le ser kali, lapen angmum kedo aling le kesar kali. Alam lahelo. Alangli non menmen EM longloklo. EM longloklo apot alangli thek-olo lapu alam ke avedetji ke. Lasi alangli chinine pulo tangte nang-arjudetnon, rat atum pen nangchingvaidetnon, nelitum la kadokave adim punon, kopi koson ma sitame netum nangpaklangthe. Ante halabangso adim ke nangli 6 bighas, 12 bighas kali, 100 bighas tame alangliphan hadak ke, rat atum hadak ke, alangli bangso scheme ponlo pulote alangphan choro joji. Lasi haladak ponpedetsi, ladak Rukasen College alongsi alang nangvekji pu alam ke, nangtum rat atum pini Karbi Anglong arat atum mathatha. Lake longle ke-occupy ji aphan kali te kopi lang dolang. Lasi alangliphan itum kipu ke lahelo. Lasi Karbi Anglong arat atum chinihur nangji. Kopine scheme amen pen longle kerai. Te non Klurdung pusitame nangtum theklonglo. Klurdung kedo a-Karbi atum habit ajo mate isi backward hoi adim pinak amatsi hadak aphan cholangrop lapen cholangret ason dokoksi hadak Klurdung alongle sitame non abang chojorpidetlo kedi. Chojorpidetlo, solar project aphan chojorpidetlo. Hadak kedo a-Karbi kiludet atum abangke mo solar project company vanglo pulotangte nangtum compensation atangka longdunpo, compensation nangtum longlo pulotangte nangtum hem ri chikim longpo, facilities nangtum longdunpo pu amen pen haladak baidamlo. Ante ilitum Karbi atum ke ludet ke, ludetlo, halabangso compensation aphan akilupsi dak bang photrong a-Karbi atum ke vangsererak non, laso solar project non mat vangsererak non, nangcherai sererak non pu kehangjo atum ta do. Hala compensation pu apot halabangso kepachovar-i dam pen ajok. Lasi labangso compensation ta alangtum chovar-i nangne. Hadak Klurdung arat la inut bhai. Chainong, bi, jantu janwar atum lang kejunji ahubida kepalongji aphan. Lapen tanong pulotangte kheti bati ajo jongsi mo lang kekreng pene pulotangte lahai machine pen kepangsip lahai ahubida monit atum rat atum pecho-en nangpo aphansi labangso abang kipi aron et ke. Lalo pulotangte lake rural area si bi nangji. Lasi alangli akehaipi Harvi Katharpi alangli kaningje sitame akechok damde ke thangta ave. Bothe alangliphan keberhet pu alam. Alangliphan mane aji non hai nangji pu alam pensi akehai Madhuram Lekthe abangke pokpi pen keber pu alamlo. Ladak Rukasen College along alongle ke kedamtang akehai Sum Ronghang punon, lapen akehai Ramsing Timung punon, kaprek kaprek atum sitame MAC cholo, MLA ta cholo, HAD minister cho atum ta dolo, even Sum Ronghang ke HAD minister ta cholo. Sitame alanglitum chini je la Rukasen College along ke kaprek kaprek adim si alanglitum klem tahai monit, sitame lahaihui along ke alanglitum keklem ke rat atum doklipkle lapen rat atum aphan akeme kali pu alanglitum chini mathathek. Even Ramsing Timung akehai ta alangli ason athaksi kedamtang alangli ko-an ningkan pho alangli kechari utame alangli ason athaksi lahaihui rat aphan harassment pipe. Sa non abangke alangli abangke kopi tong keklem thurlo ne labang itum chinidetlo. Tamane labangso rural area scheme si dak urban along vanbor-idetji pulo pulotangte nelitum kachinidam lapen nelitum kamathadam ke alangli keklem bor-i pen akam along langdamlo pulotangte lake alangli labangso Amrit Sarovar amen pen longle occupy ji aphansi alangli klem. Ahokpet alam abangke lahelo. Athe pilo pulotangte isi ladak jot niki labangso Amrit Sarovar keklem dam nangji, konat ni jot niki a-scheme kipi dam nangji adim non kechohangjo adim do ke non. Lasi itum pachini ingtung pini labangso APHLC mate All Party Hill Leaders Conference Langpher constituency abitung atum pen ilitum pachini ingtung akehai Madhuram Lekthe aphan. Jongsi nangli longle khali long longdam thekthelang pulo pulotangte nelitum aphan arjusi ta chok. Nelitum alongle peklangji. Kopilo pulotangte Longsek aklam along, haladak Longsek jan aso aklam along, haladak rat alongle do. Chainong chailong kivi, chainong chailong pechopan, monit atum chailong chailong kivi adim hadak isi a-field do. VGR alongle do di. VGR alongle do. Haladak kechengsi ke 600 bigha si sulibom di, 144 CrPC sulibom. APHLC atum aphan ke nelitum aphan meeting nangpadolongle, pen kaprek kaprek atum aphan ta meeting padolongle tahai latum. Lasi aron lapen aron ke lake law ke kadokave aphan ta equal, homan. Te alanglitum aphan ke non CrPC sulibom ta pedolongkok. Te nelitum APHLC aphan nangpadolongle. Lata alangtum kopi akangsai lo lake. Lasi ajile pusitame alanglitum aphan kemesi kechoklo lake, ta ilitum Karbi mate Anglong aso aphan abang lake kahingnopiklo. Lasi non abangke RSS atum ke itum aphan kaita nangkeparlin pensi nangklemsi ipi jut kokpo. Lasi labangso ta alangli adai che-enpon nangji, keme le alangtum dak chingvainon, ba kaheno le chingvainon, ba kaprek akam alangtum asai le dengnon, sitame labangso nangkepabi longpop, labangso nangpaklem longpop ke, akehai Madhuram Lekthe si lake klemnon, vangnon, dak laso nangklemnon pu, lake kipu pusi ilitum koi phakji, lapen koi hetji, lapen ke koi puta kali, alang dak local MAC, local EM, alang pen without permission ke badu ta klemkle. Alang permission pisi labangso ke keklem. Nelitum aphan permission nangpipe, ta RSS lapen KCSO atum aphan a permission pi. Lahelo ningduk meme alam ke. Tane mo pen nanglitum pubomlo la solar project pu alam aputhak. Solar project bibelo lapen haladak arat aphan longle patta kejoi pensi ronpo pusi alanglitum pen ningje, laso aputhak pi pu ningje. Ta labangso aputhak sitame nelitum kachini dam kedo, sitame nelitum alam ke rat atum Karbi atum ke joklu o-a, lapen Karbi atum ke inglong aso atum ke, itum ke kachini aphan ning anghedet apot, itum labangso abang matha dam krang titi. Itum ahok alam thanlo putangte ahok alam than aphan ning nang-oirong titi. Laso amatsi nelitum ta than ta isi kopilo pulotangte ining oilak titi. Ahok pen alam abang ke labang helo. Solar project ke bibe kalilo latum, solar project pu kali sitame kaprek a project pu. Karbi atum ke bang sarpo alamthe do. Doipet abang longle, parlanpet abang kelong pu abang chekroidundet titi. Ta doipet pen parlanpet ke isivet lo mati di. Kepathi ke. Thik sonak thaksi solar project pu adim kalita kaprek a project abang vannon pu abang ako chedon thudet lipo. Lalo pulotangte he puthak thak longle ke nahok he puthak thaklo. Lasi non abang atum larphaklo, system abang ako larthulilo. Je wildlife area pen unclassed area aphan netum non boundary nangselambomlo. Pillar nang-ebomlo. Lasonsi rat aphan pamanghu thulilo. Anke la rat atum abang ke manghulilo. Oh, solar project ke cancel lo pusi pu. Lasi non abang ke unclassed lapen ke la wildlife area labangso boundary si alanglitum demarcation akurilo pusi papalu thulilo, chekroidun thulilo. Lapen thu ako akehai Madhuram Lekthe abang ako dak piluam thulilo. Hala first longle kithi dam arni ahut abang ke rat thurpak amat hala dak meeting do atum ta kopilo, tam ke labangso compensation ta alangtum chor-i nangne. Hadak Lodung arat la inut banghini atum sitame chor-i nangne. Non la four lane along compensation ta ilitum chinilo ke. Arnivang lam chepangjar. Jot niki kelong nangji atum longle. Jot niki long nangne atum longrong. Keparli nai se. Lasi halanglitum ta labangso ning kethe pen compensation longji pu ning kethe pen la solar project pen kachohang, inut banghini atum kachohangji atum ta, mo atum ta par-i pran lipo. Lahelo pini netum Karbi Anglong arat aphan pachini nangji ke. Lason longle phelang kethiji apolicy, longle phelang aphan kacherai apolicy ke klemkledet asonsi keme. Lasi puthule thotlo akehai Madhuram Lekthe aphan, netum aphan jongsi nangchetongji ninghang pulote nangchetongnon, kehutji adim si kavedetlo pulotangte netum paklangdunpo. Lahelo. Tangte parnisi het ta la Rukasen College osomar atum chesongponlo je Doctor Harving Ingti Katharpi labangso college pen kedamjuiji ajoine aning duk chepaklangponlo, lasi labangso kedam nangjui ba kedamjuiji pu alamthe along osomar atum abang pen an kanahok doji pusi chipu, lasi laso aphuthak koson kopi pudunji nanglitum ahin pen? Alam abang ke lalo, ilitum ta chinilo labangso alam abang ke. Akehaipi Doctor Harving Ingti Kathar, alangli labangso college aphan alangli kachipiduk. Lasonthot ke alangli kachipiduk labangso college along kave, alangli helo kachipiduk nai. Lasi student atum tame labangso alam abang chini. Je alangli jongsi damjuilo pulotangte ladak penang kanahok doji pu. Non ason son itum langdam nang, labangso college aphan kacherai krim abang komatlo kedo langdamlo pulotangte. Dei, alangli ke-ongdung ladak staff do tahai mane, lapen ke dak committee do tahai mane, sitame non labangso case mate labangso alam aphuthak ahut komatsi kacherapdun abang do avedet ke. Je alangli akehaipi Harvey Kathar inutvetsi alangli labangso abang ke archakdun. Si alangli jongsi ladak pen by chance damjuilo pulotangte labangso college mo pisi plangji. Ladak ke Amrit Sarovar kali, kopi api Sarovar ne abang vanji, lapen alom sebe si chethak dei labangso longle ke. Lasi alangli kematha ke lahelo. Je labangso alongle ke ahok thedung tema, dak chiri 60 bak do, 60 bighas bak do. 60 bighas bak le alang do pusitame, labangso alongle do pusitame, ladak pini non lapuson non abang ke art stream si dolang, non kevangji an abang ke ilitum jongsi mo develop ponbomlo pulotangte dak science ta vangji, commerce ta vangji, lapen kaprek kaprek dak industry yom tame bonai me, lapen kaprek kaprek dak hostel tame bonai meji, Lapen ke playground ta penang me garden haihui tame college lo pulotangte bonai meji. Pukhuri fishery hudat pute tip lang mati di. La kadokave alangli matha-et si lahai alam kaningje. Lapusi la alam kaningje. Sitame rat atum inut banghini atum ke labangso alangli kaningje along chedondunde lapen ke aning samse asonsi chetheklonglo. Lapusi alangli abangke ningduk inut kethekser kereset abang apot alangli chini. Lapusi keludet atum along ke lam chedandun veret pen apar ke emethang amang matha chet si kemeji pu amen pensi alangli labangke non abangke labangso methang decision ke-enlo. Lapusi kemeji. Athe Oxomiya asang lamthe do. Osomar pen jang chibhonglo pulotangte arleng kethe therak doji pu. Laso alam pusi alangli inut thekrai reset abang pina pusi alangli nang matha pensi thanji anta arju thekthedet a-Karbi thanji an